Daniel bung 5. Belshazzar ankuangluina. Belshazzar kumpipan a toupa laka mi 1000 adingin ankuang thupitak a bawla, 1000te maah uain a dawn hi. Belshazzar in uain a chep laiin a pa Nebuchadnezzar in Jerusalem a om temple akipan a a lak dangkaeng leh dangkaeng tuium belsuan kumpipa leh a toupate, a zite leh a meite, huaite a dawn theihna ding un hon la dingin thu a pia hi. Huchiin Jerusalem a om Pathian in temple akipan a lakkhiak dangkaeng tuium belsuan a hon la ua, kumpipa leh a toupate, a zite leh a meiten huaite a dawn uhi. Uain a dawn ua, dangkaeng, dangkasik, dangka dalsik, sing leh suang pathiante a phiat uhi. Huai dak mahmahin mihing khutzungte a hong kilang guih a, kumpipa inpi bang pek tung khonvak koihna toh etdetna tak a hon gelh hi. Kumpipan laigelhtu khut bangtan hiam a mu hi. Huai laiin kumpipa mel a hong lamdang a, a ngaihtuahnate amah a patausak ta hi. A khut a khe a kizop, a kip zou ta kei a, a khutte a kitat, a kisat tuah nomnom uhi. Bum mite, Kaldai mite leh aisan mite hon pi un, chiin nakpitakin kumpipa a kikou a. Kumpipan thu a gen a, Babulon mipilte kiangah, kuapeuh in hiai laigelh a sim a, a hilhchetna hon ensak, puan sandup silhsak ahi ding a, a ngawng kimvelah dangkaeng khainiang a ok ding a, a gam sungah vaihawmmi thumna ahi ding, a chi hi. Huchiin kumpipa mipilte tengteng a hong lut ua, himahleh laigelh a sim thei kei ua, a hilhchetna leng kumpipa a theisak thei kei uhi. Huchiin kumpipa Belshazzar a patau mahmah a, amah ah a mel hong lamdang a, a khawnbawlte lungzing uhi. Huchiin kumpipa leh a khawnbawlte thu zakin ankuangluina in sungah kumpinu a hong lut a, ankuangluina in sungah kumpinu a hong lut a, kumpinun thu a gen a, Aw kumpipa, tangtawnin hing in, na ngaihtuahnaten hon patausak kei henla, na mel leng lamdang kei hen. Na gam sunga mi khat a min Pathian siangthou kha omna a om a, na pa dam laiin vakna leh theihtheihna leh pilna, pathiante pilna bang amah ah muhin a om. Kumpipa Nebuchadnezzar, kumpipa na pan, amah mitkhial dawitawite leh bum mite, Kaldai mite leh aisan mite heutuin a bawl hi. A lungsim hoih pen theihna, theihtheihna, mangte hilhchetna, thugen haksa etsakna, ginlelhna, hihvenna, kumpipan Belteshazzar min a sakpa huai Daniel mah ah muhin a om hi. Tuin Daniel sapsakin om henla, aman hilhchetna ensak hen, a chi hi. Daniel in laigelh a hilhchian. Huan kumpipa maah Daniel a hon pi ua, kumpipan thu a gen a, Daniel kiangah, Daniel, ka pan Judah gama kipan Judah salmat hon pi lut na hi hia? Nang ah Pathian khat, Pathian kha a om a, vakna leh theihtheihna leh pilna hoih pen nang ah muhin a om chih na tanchin ka za hi. Tuin ka maah mipilte, bum mite a hong pi lut ua, hiai laigelh a sim a, a hilhchetna ka kianga theisak dingin, himahleh huai thil hilhchetna a etsak thei kei uhi. Himahleh hilhchetnate na bawl ding a, ginlelhnate na bawl hoih thei chih na tanchin ka na za hi. Tuin laigelh na sim theih a, a hilhchetna hon hilh theih leh puan sandup ka hon silhsak ding a, na ngawng kimvelin dangkaeng khi ka na ok ding a, gam sungah vaihawmmi thumna na hi ding hi, a chi hi. Huchiin Daniel in a dawng a, kumpipa maah, na thilpiakte nangmah kiangah hi zaw henla, na kipahnate midang kiangah pe zaw in, ahi a, kumpipa kiangah laigelh ka sim ding a, a hilhchetna amah ka theisak ding hi. Aw nang kumpipa tungnungpen, Pathianin na pa Nebuchadnezzar gam leh thupina letna vaihawmna a hon pia hi. Huai amah a piak letna ziakin amah ah mi tengteng, namte, paute, a ling un a lau ua, a ut ut a that ua, a ut ut a hinghawi in, a ut ut a kaithou a, a ut ut a sawn niam a, himahleh a lungtang a hong kisaktheih a, a kiuangsak a, gamta a, a lungsim hihkhauh a, a om laiin a lalthutpha akipan suanin a om a, amau akipan a thupina a la kheta hi. Huai mite tapate akipan hawlkhiakin a om a, huchiin a lungtang gamsate a bang a bawlin a om a, bawngtalte bang a loupa a vakin a om a, a pumpi vandaitui in a kawt a, Tungnungpen Pathianin mihing gam ah vai a hawm a, a uttute tungah a ding khesak chih a hon theih matan. Huan nang a tapa, aw Belshazzar, hiai tengteng na theih in leng na lungtang na niamkhiak kei hi. Himahleh van Toupa demin na kihihsang a, amau na ma ah Toupa inn a tuium belsuan na laksak a, nang leh na toupate, na zite leh na meiten huaite in uain na dawn uh a, bangmah mu theilou, za theilou thei theilou dangka leh dangkaeng, dal, sik, sing leh suang pathiante biain na pat a, Pathian khut a na hatna omna leh lampite tengteng neipa na pahtawi zaw kei hi. Huchiin amah akipan huai khut banghiam tan sawlin a hong om a, hiai laigelh gelhin a hong om ta hi. Bang a thu kigelh, huan gelh a om lai thu hiai ahi: Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Hiai hilhchetna hiai ahi: Mene, Pathianin na gam a sim ta, a beisak ta hi. Tekel, bukna a bukin na om a, na ching zou kei hi. Peres, na gam hawmin a om a, Mid mite leh Persia mite kiangah piak ahi ta, a chi hi. Huchiin Belshazzar in a thu a pia a, dangkaeng khainiang a ngawng kimvel ah a awksak ua, gam sunga vaihawm ni thumna hi dingin amah tungah thu a puang hi. Huai zan mahin Kaldai kumpipa Belshazzar thahin a om hi. Mid mi Darius kum 62 a upa in gam a tang ta hi.